sma libi de. Fu denki fa yu wawan kan sori wi ete. Taki lobi fu tego no man gwe. Ai sa e, wan ai sa e. A so mi e dansi, mi e dansi mi merengue no. A so mi e lolo, mi e lolo mi merengue. Fu firi pisiri mi e opo ala fensre. Ma toch mi e sari fu di mi no abi wan wentye. Mi e weri mi krosi tak' mi o gwe go teki wan fatu. Ma di mi si yu, dan mi ati ben knapu. O fu tru, yu abi wan switi lafu. Mi wani fu. Morgen moet je werken. 7-3. Ah, dan fu de mamanten baka. Ma dan mamanten mi vrij, ma mi kan poti. Dadelijk mi o meki kuku gi den sma. Oh. Je hebt wel bestelling. Ya, dus suka libi. Precies. Loka koekjes of na na. Maizena koekjes. Maizena. Of yu a du verleden ben na kere. Moi man, vooral pe poti a nasi ini. Freida mi meki wan baka. Yu a du. Oh. Moi man. En meki wan pikin wan oso tu yere. Ma luku yere. Dan mi wai wroko mi e weri. Mi e yepi, mi e yepi, mi e yepi, mi e yepi. Mi e broko den eksi. Ma meki krus den. A no trobi. Efu a fi yu a du switi no. Yu no e luku pe a boi de no? A boi de ini, a boi e luku en fiets. Mi wani fu de nanga yu. Yu e meki mi firi so hei, leki fowru mi wani frei. Yu e meki mi firi so hei, mi wani si yu ala dei. Di yu kari mi go na inisei. Opa! Hé? Oh, opa. Ik ben bari se baka. Oh, ik wist niet dat opa sliep, opa. Wi si wan sma sidon, alle rust. Dan yu waka kon rustig toki kari. Ja, maar ik wist het niet, opa. Bari. Sorry, opa. Yu no leri maniri. Ja, opa, sorry. Ik wist het niet. Ik heb eten voor u gebracht. Suma seni? Oma. Ja. Dank u. Bun sma dete. Ja, ze heeft gezegd, tyari en go a kel, a koti wakti. Fa sani hebi so? Ik weet het niet. A meti no man lai en. Ik weet niet, ze heeft gezegd, u moet het direct eten. A dyersi wan heri kaw de ini. Oh, ze heeft gezegd, so faya faya fa a nyan de, a mus nyan en. Ja, want a kan go swa en zuurkool. Oh, oké. Jawel, dus u moet het direct eten, heeft ze gezegd, opa. Ja, ja, direct. Bedankt, ja, bedankt. Direct eten. Maar niet nu, even wachten 1 minuut. A nanga sribi fesi mi o nyan en tu. Ja. Is goed, opa. Hallo. Ja. Voorzichtig, hè. Ja, opa. Opa, smakelijk eten. Ai, bedankt. No man gi yu, want a no sari mi voor de hele avond. A so yu si tak' wan bunbun sma dete. Fa a tai a sani so hograti. Yu e si a sani no man lusu. Ma ya, man nyan no smeri noti. Normaliter te wan sma bori wan nyan, wan pikin smeri e naki, noti no e naki kon. Gado man. Yu si, yu si tok. Luku san den bori dya. A boi, na wan druk maniri yu e si san e meki. A mus luku bun. A mus luku bun. Mi libi e dya verkeer. A boi na wan druk respect, yu no kan tyari a sani fu wan bigi sma. A meki leki ensrefi no o kon bigi tu. A bun dan. Mi o go na en mama. Dati e sa kon strei gi en baka. Dati e sa kon strei gi en. Boi, yere, yere. Yu luku en. Wan sma yu e beni wan pikin, yu e bereken, yu e meki wan pikin sensi. Sma e kon meki het leven zuur dya. Pikin pikin boi. A denki a no o kon owru tu. A o kon owru. Mensen. Alo, alo, a mi yu e luku. Yu si fa yu e suku yu trobi, dan yu e kon krabu dya. Wat Yu mus luku bun nanga mi, a zomaar e bari. A regel. Pe yu mama de? Mensen. Mensen. Wat is er? Wat is er? Mevrouw. Goedemiddag. Middag. A man pikin bigi bere boys. A yongu e suku trobi ya. Pikin bigi bere boy. Ya, a red dati. A leti wan dape. Over mijn zoon heeft u? Ya. Wat is er, opa? Wat is er? Luku dya, a yongu tyari en kon suku trobi dape, kon tyari. Even, ik bemoei niet, we kari p'pa gi yere. Meki p'pa handel af. Kari p'pa, meki p'pa priti en skin gi en. Leslie! Wan bigiman dyaso, wan klacht. Ya, meki p'pa priti en skin gi en. Goedenavond. Ya, yere, dan p'pa, yere. A yongu man disi, a pikin bigi bere boi disi. A yongu e kon suku trobi dape nanga mi, mi sidon fu mi bedi, mi wakti. Luku san a boi e tyari kon gi mi. Opa, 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 fosi yu go doro, opa. A boi disi na mi zoon. Ya. En a man disi na en gast. A e suku trobi. A no kan, want a boi, ben je buiten geweest? Hey, boy, ben je bezig met mijn fiets? Opa, opa, a boi disi na en gast strati. Go luku, go luku san na. Na boi disi na weri weri ede. A boi taki a no en, dan no en. Na en aksi, na a duku disi a tyari kon gi mi. Blijf stil, blijf stil. Hey, a regel, a regel, opa, a regel. Maar deze man rookt, hoor. Doe je ding, doe je ding. Ik weet het, ik weet het. Blijf stil. Grote mensen praten, hou je mond. Nee, liever, kom eens hier. Grote mensen praten. Hallo. Meneer, yu no e yere? Un no e yere, opa, omdat yu e taki lawlaw sani. Lawlaw, yu strei, yu e strei gek. Ya, hey. A regel. Blijf binnen, hoor. Ga niet op straat. A regel, hey. Teki yu rommel. Teki yu rommel. Libi, teki yu rommel. A bun. Yu. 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 A bun. Gadu man. Wan pikin sani e meki sma e skreki so, yo. Gadu man. Nonsens man. Libisma de na wan sei e moeilijk. Now tori e de na tra sei e kon weri sma ede. Kiri yu ya. Doei! Hey, hey, sma gamma. Gedonder man. Hallo. Yu e si? Yu e si fa yu e suku mi? Yu e si fa yu e suku mi? A bun dan. Yere. Mi o taigi a boi si. A bun dan. A boi si na wan bloed opstulping, a kiri a wan kiri mi. Wan man no ben rust, mi sidon dya fu mi bini e moeilijk, no wan man. Na mi wroko mi e du, mi sidon fu mi dya. Mi no e si suma, suma e psa, suma no e, mi no e si. Ik heb het niet nodig. A sidon mi sidon dya, mi no e moeilijk man. Hallo! A boi so kiri sma, mi Gadu man. Jesus. A boi so kiri mi. Hallo! Vlegelman. Jesus. Boi o kiri sma dya, mi o go, a boi si. Efu a no kiri mi, mi kiri en. A bun dan. Yu e si san e psa? Wi e si san e psa nanga mi dya, wi e si. Mi no man moro. A sasi mu tapu. Wan man e du wan sani dya, sma e kon weri weri ede. Hallo. Yu no si pe a yongu go? Is die jongen van om de hoek bij mevrouw Kool. Den yongu van om de hoek, un srefi luku den nini. No boi. No boi, yu ben mi slam yu dadelijk. Pupsaki yu. Na mi no lobi pikin nengre. Alamala dan e poti nat. Te sma yu no man kweki pikin, no kiri en. Mensen. Mensen. Hallo. Un sa strei baka tide. San a bigiman disi baka dya? Hallo, meneer. A yongu kon baka yere. Vader, mi taigi yu tak' a no miti. A yongu fringi wan bleki na mi yesi, wan bigi. A boi disi no e go na doro. Mi si a boi nanga mi eigi ai, di woro nyan na den ai di si a boi. Yu no e si bun, vader, yu no e si bun. Luku a boi, a poti boi de dya. Dan fa mi e herken yu ala leisi dan? A boi no e fisa. Ben je buiten geweest weer? Die man is weer gekomen. Ik was achter hem bezig. Yu was achter, a no yu fringi a bleki. A doro e tapu, dan fa a boi e gwe? A boi e waka e leki yu op, meneer man. Hey, vader, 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 go koti wakti yere, go koti wakti. Pa, kon binnen, pa. Den e suku fu yu gwe fu gron fu a heri sani, go koti wakti. Pa, kon binnen, kon binnen, pa. Yu si, fa yu e strei a boi, yu si. Mi e poti mi ana faya, a no a boi, mi taigi yu kba tak' a no a boi, a no a boi. Pa, kon binnen, laat die man, straks krijgt pa hoge bloeddruk. Laat die man. Hey, un ala tu mus luku bun. Niks no du, niks, go, go, go. Luku bun, yu e strei tok. Pa. Oké, bun. Oké. Hey. Solanga mi no kiri wan. Geen spoor. Yu si, a yongu, a yongu wan firi, tide di mi seti en gi en. A no e kon. En skin bun. A nyan gi en skin. A kan de later a sa kon ete. Ma mi meki leki mi e sribi, meki a kon. Mi gi en wakti en. 99 dei a fu a fufuruman. A wan dei. A fu a man di seti en grontapu, a dati o miti tide. Mi de a ai tide. Duli! Mi kisi en! Mi kisi en! Au! Au! A kisi boi! Den kba strei! Biman, biman. Hallo, wie is daar? Ronnie, Ronnie. Hij ligt daar op de grond, zijn hoofd bloedt. Zijn hoofd bloedt. Ja. Zijn hoofd is al barsten, je moet het zien. Waar ligt hij? Zijn hoofd is al barsten. Hij ligt daar om de hoek. Kom, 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 boy. Kom, kom, kom. San psa nanga boi, san psa nanga mi boi? Opa fringi wan ston na mi. Opa fringi wan ston na mi. Wat is er, wat is er? Kom, kom, kom. Hey, kom, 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 kom. Mama, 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 mama. Opa heeft een steen op me gegooid. Ik ging les. Opa heeft een steen op me gegooid. Ik ging gewoon langslopen. Gewoon langslopen. Hey, unu sabi kweti fu pikin. Unu sabi kweti fu pikin. A no problem. No, no, mi no du a boi, alo. A boi lon nanga en ede na pal. A boi, dan suta mi du. Luku dape na pal. Rommel. Rommel baka. Nonsens. Unu sabi kweti fu pikin. Alo. Alo. Efu unu sabi kiri a tan, nyan en. A meisje aksi mi fu tyari en go na Para. A wani mi fu miti en sisa nanga en brada. Efu wan tyari a lobi disi go moro fara, un musu kisi a blesi fu un papa. Mi luku en dipi ini en ai, mi si wan brentyi. Di mi taigi en taki yu na mi mu tyentyi. Di mi kon ferstan dati mi libi kisi wan tyentyi. Yu e gi mi soso bun denki, mi wani fu tan nanga yu. Yu e meki mi firi so hei, leki fowru mi wani frei. Yu e meki mi firi so hei, mi wani si yu ala dei. Di yu kari mi kon na ini sei.